Ruáingga bóli hoói nofarí dhoóñr gorí hotá. Dilor bútor házar házar zohóm asé gañtá. Fúnibollá kiyó nái añárár dukkór hotá. Hoilé yó duré nozá, kiyó node matá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilde Pacifist Faruk. Aijja zehéto World Refugee Day, toi din ibáre boóut zagar mazé Rohingya refugee camp ot falon gorédde dahá zar. Zodiyó añáráre refugee hísafe mani nolo, FDMN hoi mani loiyé dé, Forcibly Displaced Myanmar National hoi bade. Toi aijja din ibáre erada gorí añí hé tinnó kobita foitto sai. Uggwá óilde Abdullah Kim Aung Thein e leikké, ar uggwá óilde, beggúne sino Abdullah Kim Aung Thein ore, photographer. Toi ar uggwá óilde Yasir Rashid Ahmad e leikké. Arekkán uggwá manúic, zibá niki Arakan Rohingya Cultural Association or ekzon member. Toi ar uggwá óilde añár kobbiya, tóile mot tinnó kobbiya foriyum. Acá gorí bála lagibó. Foila cúruttún añí zibá niki Abdullah ye leikké, Refugee-r Awaz hoi bade, ibá fori fúnaito sai. Refugee-r awaz. Refugee yó uggwá insán. Refugee ttíno dil háñde. Refugee ttíno fet fure. Refugee yó azzu goré. Refugee bóli hoi noté céraiyó. Refugee re íñca nogoijjó. Refugee-r zindegi aásán noó. Refugee loi cúndor taalluk goró. Refugee ye mouka faile asman súibo. Refugee re bol dile zitibo. Refugee lla fonná kúli do. Refugee re matá tulito do. Refugee no táke nizam mari. Refugee no hára hímmotor sabi. Refugee no saá decór hórafi. Refugee no foráibo ek dinoró hékmotgiri. Refugee telfalor bañcór gámor fuçá, louwór fuçár borabor. Refugee-r ek din am maincór ek bosór. Refugee ókkol wafes zaito saá insáf faile borabor. Refugee-r e dinot refugee lla bukore kúli rakó dhoóñr gorí. Refugee-r fúañti aijja tíyo beggín mili zuli. Toi ibá óilde uggwá añárar Abdullah báiyor kobita, beci bála lage. Toi yá bade añí zibá niki Yasir Rashid Ahmad e leikké ibá fori fúnaiyum. Añí yó manúic. Ruáingga bóli hoói nofarí dhoóñr gorí hotá. Dilor bútor házar házar zohóm asé gañtá. Fúnibollá kiyó nái añárár dukkór hotá. Hoilé yó duré nozá, kiyó node matá. Refugee bóli añáre kiyó maincór dam node. Insániyotor hók añáttu táke nitti duré. Añí yó manúic, e hotágan kiyó kíyal nogoré. Thícu hábosor dhoilla añáre tará estemal goré. Osádaron uggwá kobita, beci cúndor kobita leikké. Toi ebar óilde añárgua fori fúnai onoráre. Añí etobor prepare ódde no accílam. Toi hotát gorí leká. Añár kobitar nam óilde Refugee. Añára boinní refugee, zar maáni ocánti. Cúru óiye furani, zeéñtte boinní forbáci. Maa bóinoré zulúm gorí, duñraiyé nizor decóttu théli. Ailám añára dec sári, zeçé ek din noó fottí din mori. Tákir añára dhooror bañcát, matá táke fénor dhoilla gúrat. Háiya baráir hái hái hórat, dhufi giyé goi ottisaror gúlat. Baindá añára bútore gírar, sairó mikká andár ar andár. Lori sori nofarír luki táki ek háit. Céc óibo né honó añárár e lambá rait? Refugee boni goijjí beggín céc, zibon céc, forisoi céc, muúmor zindigi céc, izzot céc, cóppon céc, azzu céc, aramiyot céc, monor cánti céc. Céc, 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 céc. Cécor age asé né honó ar kessúr céc? Aññí asé bóli nothári. Rifúzir din ibát monor hanoré kúlo, añárár dilor awasoré fúno. Ruáingga zati decór laiyek, Ruáingga zati azadir laiyek. Meherbani gorí añárár hañsé tuáñra tíyo. Toi acá gorí onoráttu bála laiggé. Toi bála lagilé onorá share gorí faro. Toi ar YouTube channel asé, onorá subscribe gorí faro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.